mwatsekula V&V Media TV. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Program imeneyi yokondedwa ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi program ija yomwe timadza pano maola amene wa asabata kufuna kudalitsika ndi mayimbidwe osiyanasiyana kuchokera kwa magulu a Nyamata. Ndakondwera kwambiri kuti muli pamenepo. Tiye tikhale limodzi program yathu. Monga mwa nthawi zonse ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikudalitsika ndi mingoli imeneyi. Ndi apa tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Love Eternal Quartet. Nyimbo imene akuti Akondadi. Yesu ndiwo koma mtima akondadi wakuposa mbale ndiye akondadi wina sauta iwe pena tasiya iwe Yesu satanyenga iwe akondadi Yesu satanyenga iwe akondadi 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 Yesu satanyenga iwe akondadi Yesu satanyenga iwe akondadi kumziwitsa ndiko moyo akondadi afunitsa mtima wako akondadi mwazi wake ngombola chipululu atsokoza kola mwake akusunga kondadi kola mwake akusunga kondadi akondadi akondadi Yesu satanyenga iwe akondadi Yesu satanyenga iwe akondadi. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Love Eternal. Nyimbo imene akuti akondadi akukamba za chikondi cha Mulungu wathu wakumwamba kuna kuti amakonda wina aliyense ndipo amafunitsitsa kuti tonse tikhale mchiyanjano ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndiye kutipatsa chenjezo na kuti wina wake asatipusitse iyayi kuna kuti Mulungu ndi oyipa kumano tikuyenera tipange chisankho choyenerera kutsatira Mulungu wathu okhala kumwamba. Kupitirira ndi program yathu ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa makosana amene wa We Are One. We Are One ndi gulu lapakanthawi limene lakhala lutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba kwa nthawi yayitali. Ndi apa tibweretsera nyimbo imene yajambulidwa miyezi yapitayi, nyimbo imene akuti Tomorrow. Tateni tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneko. Jesus said, here I stand, want to please, let me in. And you said, I will tomorrow. Jesus said, I am He who supply all your needs. And you say, I know
but tomorrow I'll give my life. Tomorrow I thought about today, but it's so much easier to say tomorrow. Who promised you tomorrow? Better choose the Lord today, for tomorrow very well might be too late. Jesus said, here I stand, won't you please take my hand? And you say, I will tomorrow. Jesus said, I am He who supplies all your needs. And you say, I know, but tomorrow I'll give my life. Tomorrow I thought about today. Oh, but it's so much easier to say tomorrow. Forget about tomorrow. Better choose the Lord today, for tomorrow very well might be too late. And who say tomorrow would ever comes for you? Still you laugh and play and continue on to say tomorrow is not promised, so let this moment slip away. Your tomorrow could very well begin today. Kuimba kumeneko kuchokera kwa kulochedwa We Are One, nyimbo imene akuti tomorrow akutipatsa chenjezo kuna kuti tisadikire mawa ya kuti tidzalapa kapena tidzasintha mawa, komano lero lomwe akuti tikuyenera tisinthe makhalidwe athu chifukwa sitidziwa zakudza zimene zingadze mawa, chifukwa moyo wathu uli ndi malire, tikhoza kumwalira kapena china chake kutichitikira, komano lero lomwe akuti tikazindikira kuti tachimwa tikuyenera tilape. Si nthawi yonena kuti ayi ndilapa mawa kapena iyayi ndidzalapabe mtsogolomo, iyayi akuti zimenezozo tikuyenera tisinthe machitachita athu. Nyimbo yoyimbidwa mwaluso, nyimbo yopatsa chiyembekezo, nyimbo yotichenjeza. Apa tipitire ndi mayimbidwe athu kuchokera mu mzinda wa Blantyre. We Are One tipitenso makamaka kumeneko ndi kumulanje, nyimbo imene yochokera kwa kulochedwa Lisanjala Future Adventist Men, nyimbo imene akuti ndibwera. Ninasochera kutali mwanitana, namva mau chipululumo ine ndibwera. Ninasochera kutali mwanitana, namva mau chipululumo ine ndibwera. Njira njamingako mandibwera, ena
ndikwesa mphayi ndibwera ndasimikiza mtima ndibwera ine ndibwera njira njaminga koma ndibwera ena ndikwesa mphayi ndibwera ndasimikiza mtima ndibwera ine ndibwera paja pantanda Kalvari munandifera chondisalira njiani ine ndibwera paja pantanda Kalvari munandifera chondisalira njiani ine ndibwera njira njaminga koma ndibwera ena ndikwesa mphayi ndibwera ndasimikiza mtima ndibwera ine ndibwera njira njaminga koma ndibwera ena ndikwesa mphayi ndibwera ndasimikiza mtima ndibwera ine ndibwera ine ndibwera ine ndibwera. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa makosana amenewa a Lisanjala Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti ndibwera akuti titazindikira kuna kuti tachimwa tikuyenera tipite kwa Mulungu wathu khala kumwamba ndikukapepesa zili ngati mwana akalakwitsa pa khomo. Amayenera kuti alingalire mozama kuti kodi ndingapite bwanji kwa makolo anga nkukamvetsetsa kuti ndachimwadi cholinga choti andikhululukire. Ndi akuti zimenezo tikuyenera tipangenso apply pa miyoyo yathu na kuti tikachimwa tidze kwa Mbuye wathu Yesu Khristu ndipo aliolola ndi kutikhululukira machimo athu osiyanasiyana. Mukuonera iyi ndi programu ya Sacred Vocals imene timakubweretserani nyimbo zosiyanasiyana ndipo lero tikupatsirani nyimbo zoyimbidwa ndi anyamata m'magulu osiyanasiyana a anyamata. Ndi tikupitirira ndi programu yathu ndakubweretserani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Holy Brothers, nyimbo imene akuti ndidzako. Ndinasochera kutali Mbuye wanga ndibwera ndasiya chitozoyipa Mbuye wanga ndibwera ndidzako kwa Yesu lelo sizonse ndibwelela kwenu ndibwelela nidzako
zako, ni zako, ni zako, ni zako. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo ya mtengo wapatali kuchokera kwa makosana amene wa Holy Brothers, nyimbo imene akuti ndedzako, kwamba kuti yayi ndidasochera kutali. Kangati nyimbo zake zimene tadza nazo mtsiku la lero ndizonena kuti tachimwa kenako tibwere kwa mbuye wathu Yesu Khristu, ndipo mbuye wathuyo atikhululukire ku machimo osiyanasiyana. Kuchokapo apa bwanji timalize program yathu ndikuimba kumene kuchokera kwa The Brothers, nyimbo imene akuti ndinasochera. Nyimbo imeneyi ndimene ititsirizire program yathu ya tsiku la lero. Koma ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo kutsatira program imene ya Sacred Vocals, ndipo nthawi ndi nthawi timayamika chifukwa simutopa mmakhala muli pamenepo. Mwapadera ndithokoze Walls Dickson amene amajambula program imeneyi, mnyamata waluso kwambiri amene amaonetsetsa kuti program iyi ndithu idzioneka mene ikuonekeramo. Komanso ndithokoze ena tonse anzanga amene timagwira nawo ntchito kuno ku V&V Media Solutions. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha upangiri wanu ndi zina zonse zimene mmapanga kuti program ikhale yopambana. Kufikiranso sabata yamawa, ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndikungoti mwakuma nonse, bye bye. Da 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 da.